at kadiliman ng gabi. Maria sa puso ninuman, ika'y tala ng kalangitan. Ningning mo ay walang pagmamaliw, kinasisimba, inang ginigiling. Panglawan kami, O Ina, sa kalangitan, aming sipalaukan, nawa'y maging hantungan, Ina, aming Maria sa puso ninuman, ika'y tala ng kalangitan. Ningning mo ay walang pagmamaliw, inang sinta, inang ginigiling. Maria sa puso ninuman, ika'y tala ng kalangitan. Ningning mo ay walang pagmamaliw, inang sinta, inang ginigiling. Ing Santisimo king Sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ing Santisimo Sakramento king altar. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Mipuri at mirangal ing Santisimo king Sakramento ning altar. Mipuri at mirangal, ngeni at kapilan man. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing korona ning pakalulu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Sasalpantaya ku king Dios a Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampong king labuad, sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung, Jesucristong Ginu tamu. Pengagli ya lalang ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding katawan ampong king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampo ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampo ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampo ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ating mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampo ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Jesus, keka ke manalig. Talakad tamu pu. Come, Holy Ghost, Creator blessed, and in our hearts take up thy rest. Come with thy grace and heavenly aid to fill the hearts which thou hast made, to fill the hearts which thou hast made. O Comforter, to thee we cry, thou heavenly gift of God Most High, thou fount of life and fire of love, and sweet anointing from above, and sweet anointing from above. Sasalpantaya ku king Dios a Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampong king labuad. Sasalpantaya na ku man king Anak nang bugtung, i Jesucristong Ginu tamu. Pengagli ya lalang ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ding kasalanan, king pangasubli rang mie ding katawan, ampo king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding misterios king tula. Ing mumunang misterio, ing pamikatawan nang tau ning Dios Anak. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pamandalo nang Maria king pinsan nang i Isabel. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli ligaya banua ding sablang kaladua, lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat, mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Ing katlung misteryo, ing pangabait nang Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, O Sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pangadaun ning Niño Jesus king templo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, iuli ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong divino. Sablang puri at pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mu kami. Ing kalimang misteryo ning tula, ing pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu sa pu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mu kami. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi, Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua, nga mu na Reyna, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampong nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bunga ning masampat ning atsan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuluy rang nabangnan ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pigkalam ne kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan mi sang daptan ing kalamnan da at lain kamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Panalangin para king Santo Papa. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. Virgen ning Fatima, Indu ning pakalulu, Reyna ning banua't yatu, pagsakdalan ding makasalanan, ikaming makayanib king kilusan Mariano, tatagulaling mi ing kekaming sarili king makapasubaling paralan king kekang kalinis-linisan a pusu. Kapamilatan na niting dapat a pamagtagulaling, magnasa kaming mibie-bie kayabe mu, at kapamilatan mu agpang karing katungkulan a inaku mi, inyang mitagulaling kami king kekaming pangabinyag, ipangaku mi mu naman ing gawan mi karing kekaming sarili ing pamagbalik lub a tutu nang aduan ning ebanghelyu. Pamagbalik lub a mitimawa kekami king nanumang pangapakat karing sarili ampo karing malalagwang pamakipag-ugnayan king yatu. Ban kanita kalupa mu, atsu kami bukud mung paratupad king kaburian ning Ibpa. At keni tatantung kaming ipanibala mi keka, o Imang tutung mayumu at mamapakalulu, ing kekaming bie ampong ing kekaming pangakristiano. Ban kanita gamitan mu agpang king kekang tangka ning kaligtasan kaniting oras na ning pamagdesisyun a tutung maragul a ulaga para king yatu. Mangaku kaming mibie-bie agpang karing kekang kapagnasan, lalung-lalu na karetang makapatungkul king pamibayu king espiritu ning pamanalangin ampong pamagpenitensya, ing taimtim a pamakiagum king kapagmasusyan king Eukaristia ampo king dapat na ning apostolado, ing aldo-aldo pamagrosaryo ampo ing pamibie-bie maluka antimo ing adua ning ebanghelyu. Ban maging mayap a alimbawa para karing sabla, inggil king mapanupad karing utus ning Dios, ampo king pamagsane karing kayapan Kristiano, lalung-lalu na ing kalinisan. Ipangaku mi mu naman keka ing pamakisanmetung king Santo Papa, karing obispos ampo karing kekaming pari, ban kanita makapit angka kaming sabagal king susulung a pamaglaban king magisterium o upaya ning Papa, a babie panganib king mismung pundasyun na ning Iglesia. Lalam ning kekang pamaniwala, bisa kaming maging apostoles na niting tutung kailangan a pamisanmetung king pamanalangin ampong pamaglugud king Papa, at ngeni aduan mi para keka ing makapasubali mung pamanluwalu at katataulian angga muring agyu mi, ipangaku mi nang tairan mi la retang kaladuang atatagpuan mi, ban ibayu ra ing karelang debosyun keka, king kamalayan ming ing ateismu papasari na ing pangalasak na ning kasalpantayanan karing dakal a talasalpantaya at linub na king banal nang templo ning Dios ing kaumisan at kalapastanganan, at makanyan mu naman ing dewakan ampong kasalanan lalung kakalat king mabilug a yatu. Magmasikan kami lub, iyatas mi la ring kekaming panimanman king mitmung kapanaligan keka, o Ima nang Jesus, at kekaming mapamakalulu at mayupayang Ima, layun aduan ming pasibayu at panenayan manibat keka ing kaligtasan da ring sablang anak mu, o mapamakalulu, o malugud, o Birhen Mariang mayumu. Lukluk tamu pu. Pamakiramdam king mensahi ning Indu tamu. Ing upaya ning Espiritu Santo. I San Esteban, tune yang meging anting a malati, karagul nitang katapatan a saslag king keyang kaladua, kadalise na nitang e matigatig nang kasalpantayanan king anako, at kasikan na nitang kabilugan nang personalidad. Adaig ne ing balang metung kekatamung suglap ding mata na, ketang kadalisayan ding kasalpantayanan na, ketang upaya na ning keyang lugud, kaybat nang Jesus, ya ing makapasubali kung anak, a maralas kung kinaul malapit king pusu ku. Talus ku na king ya itang mumunang diling mate kaybat ning anakung i Jesus, at king e mu nanung kalambisan, pepatibe ke lub ban keta milyari yang lalung sikan nang sikan. At kanitang miragsa ya mepate, dela re kanaku at pasibayu keng kinaul, matalik malapit king pusu ku. O balamu mo wari miyulitan itang eksena karing Kalbaryo. Ika man mayayaus kang maging metung a korona, korona para king kalinis-linisan at malugmang pusu ku. Nung makananung kaya, makanyan mu naman keka, tutugtug ku ing kalubusan ning lugud ning anak ku. Ban keta alang malyaring lumaban kaniting grasya. Ing Espiritu Santo, itange na kanitang anting mayan a pakpak king tiup ning keyang kalubusan. Ing balung metung karing pari ning kakung kilusan, ya ing maging koronang iti ning lugud para kaku. Metung a korona da ring lirios, ding rosas, at ding siklamenes, deting sabla kung anak a mangalati. Dapot alang metung man malyaring salungat king upaya ning Espiritu Santo a pakiabutan ku para karela. O at pati na ila king lalung maragul a dake, mangayaus la king sukdulan at pamipatutu. Dapot ing karelang daya makawas at makadalise king yatu. Mibayu aske king lugud at mitagulaling miyuman king pamagtagumpe ning Dios. Pigunaman tala pu king mapilan a pinandit ding dimdam. Talakad tamu pu para king ikasiyam a aldo ning nobenaryo parangal king Indu ning Divina Gracia. Indu, dalangin mu ya ing lulutang king dusa. Pablasang ining kabiayan na, mibusal keni sigwa. O Indung Birhen, o Maria, mipnu ka king grasya, aku pung magsakdal keka, ampunan mu ku sana. O Indung maldamdaman mu, maniga pung aklis ku, saupan mu ku, saupan mu ku, angga pu king babo. Nga mu na keti, O Espiritu Santo, aktangan mong sala ding pusu da ring mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu at malalang ing sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, a king sala ning Espiritu Santo, tiru mu la ding pusu da ring mapamintu keka. Ilugud mu kekami king pabiasnan na ke sa niting mesabing Espiritu, ba ming akilala ing tapat at matulid, at numabang kabang kaba king keya pamakitutula, king uli nang Kristong Ginu mi, ya nasa. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirapat mangatimbus kaku, sisisyan kung mangapagbit kilan masakit king lub ku ing sablang salang depat ku. Uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe king e na ku miyuman paliwas mangamikasala keka. Nung saupan mu ku king mala grasya mu, ampong lisyan kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu na ku mang magkumpesar ampong tuntunan ku ing sablang utus at parusa ning Padreng kalili mu king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldo ngeni, yayawad kung patawaran, uli ning pamailas at pangamate mu king krus, ya nasa. Panalangin aldo-aldo. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e miritkan kasalanan, ibat na ketang kamumulan a kisap malinang kang alang ditmang dungis, O maligayang Birhen a mitmu king grasya, Indu ning kakung Dios at Reyna da ring angeles at santos, king mitmung kapakumbaban, pupugayan da ka pu at gagalangan anting Indu ning mengabus kaku, a king bista man Dios ya, tiru na ku king masampat nang alimbawa, ban malsinta, gumalang ampong magdaun lubus keka. Uli niti panigapu ku pu keka, ing pagdalitan mung tanggapan ing daraun ku keka kaniting novena. Ika pin, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kanlungan king palpikasalang sisisi, at king uli niti, matulid pin bina ing payampun kung dumurup keka, ampat ikang Indu ning pakalulu, e mu malyaring e lunusan ining kalukan ku. Ika pu kaybat nang Jesus ing matibe kung kapanaligan, uyab na nita, e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka. Paintulutan mu ku pung matungge anak mu, ban king lubus a kapanaligan a igkas ku keka. O Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu, ya nasa. Talakad tamu pu. Maria, alang dungis, tana ning munag, mepiling bayu ing pamaglalang, magdalang tagumpe laban king marok, ampon pamanatbus king ketawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawan mu iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mu, gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios, parangalan mi kekang kalinisan, ing Dios sana ikeng pakaluluan, panwalu mu ke sa Indu ming malang, saupan mu kami angga king kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawan mu iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mu, gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Siklaud tamu pu. Panalangin king kabanal-banalan a Virgen Maria ning Divina Gracia. O tune pibandian ning bie ampong alat nang sibul ning gegana-ganang grasya ning Dios, mayupayang Reyna ning banua, kabanal-banalan a Maria, pauli ning e pasabing kabanalan mu, meging makawili ka arap da ring mata ning Dios. Ika pengaintuliran mu ing ipangagli me kilub ning atyan mung kalinis-linisan, ing panibatan ning bie ampo ning kabud grasya, i Jesucristo. At ngening meging indu na ka ning Dios a mikatawan tau, milyari ka naman indu na ning metung ketawan a miligtas. O Indu ning grasya, ampo ning bie ning pakalulu, ampo ning kapatawaran, ilingus mu sa pu kaku deng mata mung mapamakalulu, lawan mu ining kalipitan ku king tapat at pamakikaluguran, king kaladwa't katawan. Ilapit mu ku sana king tapat a pamakikaluguran king Dios. Pakiabut mu sa kaku ing kalam ning pamanatili angga na king katataulian. At ampat mung ika, O Maria, arapat mu ngan ing sabla arapan ning Ginu, pauli ning kekang panalangin, paintulut mu sa pu king aku a pakakalulung dili, apakirasan ku sang ika ing kanakung makapasubaling patulunan. Aduan ta pu ngening taimtim king lub tamu ing grasyang kaministilan tamu. Pauli ning saup ning masikanan mung pamamilatan, bibitasan kung apakiabutan king divinung Anak mu ing anggang grasyang kaministilan ku, ba king asiwan ning Dios king mitmung katapatan, king anggang sikanan ning kaladua ku't katawan, king anti kaniting paralan a papakit mu kanaku, ngening ika ing kabud Indu ning Divina Grasya, at aku naman ngening apangaintuliran ku ing grasyang manigapu keka, kaybat ning banal a pamibie-bie keti king yatu, nabangnan ke sa ing maligayang dake, a purian da ka karin banua, ya nasa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Kapurian king Birhen Maria. Mariang pawang kalinangan. Mariang pawang leguan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ika ing kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Ipanalangin mu kami, O Nuestra Señora de Gracia. Ba ming apangaintuliran ing pangaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Pigaganakan mu sa, O malugud a Birhen Maria, king kapilan man e pa meramdam king atin katau mu man karing e pabilang a migsantung king kekang pakalulu, minyawad king malmung pamanampun a sikwil mung e mo salingapan. Aku king pamagnasa ku king anti keting kapanaligan, dururup ku pu keka, O Indung Birhen ding Birhenes, at agyamang makadamag ku king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku muring lalapit king malmung arapan. O Indu nang Jesus, e mu sa pu sasakwil iting pakakalulung karalungan ku, nune tingiran mu pung nayunan at damutan mu sa pung apianan, ya nasa. Tauling panalangin para king Santo Papa. O Dios a manibalat sisiyasat karing sablang tau, balikdan me sa pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mung i Santo Papa Francisco, a inalal mung pastol ning mabilug a kabinyagan. Pagamu-amu mi keka king luguran meng grasya, ba nong pakasngawan ding amanu ampong pakalulu king mayap nang alimbawa ding panibalan na, angga na king miras ya sa king sadsaran king bie alang angga, kambe da ring obehas a peniwala mu keya, ya nasa. para king mabilug a Santa Iglesia at king kekatang parokya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampot mung ika pu ing panibatan ning pakalulu, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin na ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampong pakalulu, lalung-lalu na ing parokya mi. Manga ipanabang mu sa kekami iting kayaduanan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Para karing pari at obispo. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ikang magpabanal king tau kapamilatan ning obra ning Santa Iglesia, papanatilian mu sang maging tapat ding sablang obispo at pari a mekibat king kekang aus, ban dakal a pang mirasnan king kekang grasya, lugud at pakamal. Ikang tune saserdote ning kekang Iglesia, at ding paring penibalan mu king obra ning kaligtasan, isundu mu sanang iyubug king kekang mayap a alimbawa, tune la sanang makasuyu, lalu na karing maluka at pakakalulu. Amen. Tantu Meku sacramentu veneremur servi, et antiquum documentum novo sedat ritui. Praestet fides supplementum sensum defectui. Genitori genitoque laus et jubilatio, salus, honor, virtus quoque sidet benedictio procedenti ab utroque in comparsit laudatio. Amen. Amen. Dinan mu kaming tinape ibat banua. Papanibatan ing sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kamilatan ning misteryo ning kamatayan at pamanyubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king meto ketawan, king mitmung kapanaligan papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga ning dapat mung pamangapus, kamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ya ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ya ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ya ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ya ing e mu nanung degulanan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ya ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Mipuri ya ing Dios karing kayang angeles ampon santos. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Talakad tamu pu para king orasyun. Ing anghel ning Ginu pepabalwa ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing gingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintulid rang nabangnan ing pangaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya na at pangasubling mebie, alang-alang sa pu iti, king Ginu mi ring Jesucristo. Amen. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Magsadya tana pu ngeni para king Santa Misa. Salamat pu. family, Minda Yee and family, Mr. and Mrs. Robert Abubo, Bogs and G. Pexon and family, May Gaines, Aina Charis Dizon, birthday, Manalili family, Jean and Let Gregorio, Aurelio family, Paras family, Doktora Rina Cruz, Eddie and Tomasa Macapinlac, Magat Dungca family, Noemi Pasha and family, Angelito Mamangun, Mrs. Anita Canlas and family, Roberto and Daisy Perez and family, Dr. and Mrs. Norberto Yumol and family, Councilor Nino de los Reyes and family, Aison family, Jam Jam Avila, Angelito Manaloto, Tom and Dada Beltran and family, Allen and Grace Punsalan and family, GR Bank Credit Department, Bonifacio and Linda Lyson, Jam Ren Lyson and family, Luis Antonio Lyson and family, Catherine, Elaine, and Rafael Lyson, Mr. and Mrs. Elmer and Luz Viminda Dungca, Joris Canino and family, Mr. and Mrs. Mario Tiglao, Mel Ignacio and family, Roel and Tess Karangyan and family, Mercy Pangilinan and family, Arnulfo and Susan Bongato and family, Maria Lani Palo and family, Jericho and Berna Atienza and family, Bok and Evelyn Tiglao and family, Bo and Lisa Malyari and family, Alma Malyari and family, Rob, Leira and Belia Wilson, A.L. Cruz and family, Bianca Maris Diaz, birthday, Mr. and Mrs. Rodel Luna and family, Nelson Kasupanan and family, Mr. and Mrs. Benji and Ao Chu, Erlinda Nalo Tamayao and family, Franz Lester Yumul, Rodolfo and Julie Feliciano and family, Presi Perez, Alicia Kajang, Roland and May Samson, Legion of Mary, Our Lady of Mercy, Richard Bronolia, Alfaro family, Cory Dizon, Mike Kopsky, Daisy Dizon Kopsky, Mark family, Alma Dizon family, Dizon Kongchenko family, Estrella Morales, Joel and Doctora Meldy Tiglao, Francis Mela Dingal and family, Syncom Asia Pacific Incorporated, Honorable Board Member Cherry Manalo, Mr. and Mrs. Joseph Palo Esguerra, Mr. and Mrs. Owel Batul, Mr. and Mrs. John Paul M. Icasiano and family, Mrs. Ofelia Dizon and family, Engineer and Mrs. Alfredo Espire Jr. and family, Rudy Capid and family, Oliver Odette Changcoco and family, Sabrina Canlas, Shoponco family, Mariette Simbol and family, Romel Wina Sambo and family, Lowell Sanguyo and family, Alma Bernardo and family, Mariette Day and family, Jeanette and Doctora Camille Laksamana, Victor Dizon, Mr. and Mrs. Vanessa Rhea David and family, George and Jamela Castro and family, Aida Cruz and family, Ian and Beck Madlambayan, Mrs. Norma Malig Madlambayan, Mr. and Mrs. Allen and Lenny Madlambayan and family, Naira Madlambayan, Mr. and Mrs. Malu and Eller Madlambayan, Nilo Madlambayan and family, Jerwin Dizon Timbol and family, Roberto and Adela Timbang, Allen and Alice Magat and family, Floro and Trinidad Dizon and family, De La Cruz family, Blue and Kuray Pasamonte, Pen and Lisa Arenillo and family, Magdalena Sikat, Meng Magat and family, Romeo and Josephine Timbang, Efren and Arlene Timbang, Antonieta Timbang Policarpio, Annalyn de Guzman and family, Joe Michael Enterprise, Joseph and Beng Pasamonte, Lourdes Gomez and family, Nova Yumul and family, Marvin Pangan and family, Mr. and Mrs. Joey Scott and family, Mr. and Mrs. Alex Zolisa, Serafina Mongcal and family, Dizon family, Eileen Coronel Angeles and family, Purita Alfonso and family, Yolanda Macapagal, Randy Lowell Tuason David, Lolita Manugid, family of the late Ana and Amauro Tiglao Sr., Mirna Kasupanan and family, Mr. and Mrs. Jesse Samson and family, Christian Paulo Samson, Norma Escobedo and family, Aguilar Manlapas family, Joseph and Maui Gatchalian, Philip and Gigi Repato and family, Candida Briones and family, Tiglao family, Emmy and Nadine Andrea Calara, Joseph Gomez and family, Mr. and Mrs. Aris Tuason, Mr. and Mrs. Jun Fragama, Jose Castro and family, Ronald and Flor Garcia and family, Rustin J. Garcia, Viel Ayana Miranda, Avila and Miranda family, Lita Canlas and family, Marian Kayanan, Norjen Kasupanan and family, Annette M. Lacson, Salunga and Morales family, Maning and Nida Cruz and family, Alex and Mila Ramirez, Hasmin and Jason Madlambayan, Ray and Annette family, Jarvis Agnes Changcoco and family, RC and Richelle, Arman and Nini Adriano and family, Roger and Linda Garagan Paton, Lisa Prasel, Elizabeth Quizon, Full of Grace Dormtel, Nelia Canlas and family, Mr. and Mrs. Rani Abella and family, Andrew and Sam Angeles, Christy Sandig and family, Victoria De Jesus and family, Amiel Jan Tunggol and family, Mr. and Mrs. Edgar Garcia, Paulo Velasco and family, Amada Tuason and family, Mark Funk, Fernando and Jenny de la Cruz and family, Rivera family, Maria Teresa Medina, John Benedict Isao and Mary Karen Yamamoto, Van and Nina Salunga and family, Mrs. Verma Warcus, Dr. Essie Joyce Tungul Punsalan and family, Jasper Abby Gutierrez and family, John Lord Justin Gutierrez, GR Bank Mabalacat Branch, Jarvis and Agnes Changcoco and family, Marian Lorraine Joy Kyuk, Nathaniel and Beth Cunan, Mr. and Mrs. Nelia Reyes, Maria Magdalena Parayan and family, De La Cruz Compound, family of the late Vicente and Juanita De La Cruz, Fe and Gina Cunan and family, Raymond John Vergara, Ronel Vergara, Romina Ordoña, Arlene Vergara, Nestor Ordoña, Nelson and Elsa Dizon, RD Policarpio Corporation Incorporated, School of the Infant Jesus, ECEE Dau, Centro Colegio de Tarlac, Tiglao Medical Center, Ariola and family, Mr. and Mrs. Regalado Punsalan, Mr. and Mrs. Angel Punsalan, Aldrin Tua and family, Loring Herrera and family, Leonardo and Violeta Maniti and family, Noel Singalawa, Christy Sanchez and family, Edwin Dordulo and family, Dr. and Mrs. Dennis Block, Mr. and Mrs. Renato Lagman and family, Manlincon and Mangsat family, Eldin and Harit Sarmiento and family. Basa family, Renato David and family, Lorna David Stewart, John B. Gomez, Ana Canilang and family, Norbert and Lorena David, first wedding anniversary, Paulita Mendoza, Ariola and family, Mr. and Mrs. Rodolfo Harin and family, Eva Espanta and family, Remedios Castro and family, Ofelia Medina, Arnel Canlas, Marilu Tiglao de la Cruz, Dizon family, Epifania Silva and family, Angel Concepcion and family, Lilia Espanta Suba. Para kareng malagwang kapagnasan da di, for the conversion of sinners, Andre Marco Abrilio, Michelle Dizon, Elmer Dungca, complete healing, Doctors Joshua Elmer Dungca and Katrina Dungca and family, John Irvin and Lovely Garcia Dungca, Mila Candelaria and family, Patrick Figueroa, Aaron Athena Magbalot, Remedios Lopez Romero, quick recovery, Peter and Abby Flores and family, Christian De Castro, quick recovery, Melanio Santos, quick recovery, Eddie De Castro, quick recovery, Net Vergara Martinez and family, Oscar and Marites Saison and family, June C., Jose Pepe Hison, Lilian Tapnio, Aldex Angeles, speedy recovery, Joel Miklat, speedy recovery, Angel Bautista, speedy recovery, Maria Teresa Panganiban, Bernard Macam, speedy recovery, Anthony Gomez, Melodine Glenn Sembrano, Amiel Tabaquero, Wu Vanes, Edita Del Rosario, Marlene Torno Mercado, Leng Gamboa, Zenaida Santos, Elena Suño Behar, Danny and Beth Delaney, Maureen Vance and family, Ray Ann M. Junio, Macy Paula Dungco, Mervin D. Dizon, Mulbert M. Dominguez, Harilia de la Cruz, Mel Ignacio and family, Bernosa Mercado, Philip Cedric Lorena, Ana Luwat, Sharina Basa, Tiglao family, Kamal Asad, Lucas Sebastian Diaz, Boji Manalastas and family, Lisa Deyang Manalastas, Myla and M. Galang, Jean Tyke Galang, Matthew Arton M. Rivera, Gloria Galang, Romy and Edna Yalung, Leng Magtoto, Elmer and Let Villarosa and family, Ivy Tian de los Reyes and family, Abel Muñoz, speedy recovery, Reginio Concepcion, speedy recovery, Dennis Lagman, Skyler Hugo, Zaiza Lagman, Gutierrez family, Mr. and Mrs. Noel Calma and family, Rainiel Manalo Canlas, Ong Mejia family, Nico, EJ and Laura Mejia, Amy and Stanley Simpson and family, Didi and Domingo Sanchez and family, Mai and Joseph Casero, Joy and Roel Baitan, Rafael Punsalan, Punsalan family, Arnel and Nora Medina and family, Mark Adriano, Mr. and Mrs. Alipio and Enriqueta Serrano, Florence Nino del Rosario, JB Christ Pascual, speedy recovery, Rhea Castro, Leonardo Maniti, speedy recovery, Ronquillo family, Richelle Duay and family, Billy Joe Aquino and family, Jinky Arceo, complete healing, Maria May Ginto, Archbishop Emeritus Paciano Aniceto, DD, Bishop Roberto Malyari, DD, Filipina Dizon, speedy recovery, Emerenciana Salas. Para kareng kaladua da di Celestino, Maria, Vicente, Chopisto, Anastasia, Pablo, Francisca, Aurora, Sam, Teodora and Herminia, Jaime and Caridad, Ernesto, Arsenia, Gregoria, Peter, Estanislao, Sotero, Antonio, Nicanor Jr., Espela, Francisco Jr., Remigio, Fidela, Lourdes, Amada, Nazario, Ponciano and Belen, Manuel Sr., Nelia and Alex, Alan, Sebastian, Reynaldo, Reynaldo, Crescencio, Francisco and Angelina, Apolinario Sr., Alejandrina, Alejandro, Anselma, Rosario, Juliana, Marcela, Jose, Agustin, Amelito, Catalino, Macario, Leon, Aurea, Ignacio, Sotera, Felix, Isabel, Fred, Antonio, Dionisia, Rafael, Belen, Luz, Leonor, Raquel, Pablo and Lucia, Juan and Marta, Dennis, Marcelino, Nardo, Gregorio Jr. and Nesitas, Renato, Anastasio and Loreta, Rogelio and Margarita, Benjamin, Anselmo, Angela, Corazon and Primo Sr., Rodolfo, Lijen, Rosani, Shera, Eduardo, Orlando, Angelita, Froilana, Rodora, Arthur, Arsenio and Virginia, Mirna and Peter, Ricardo Sr., Ricardo Jr., Candelaria, Judita, Julian, Elena, Zenaida, Remigio, Grace, Christy and Efren, Rosario, Maria Lourdes, Crescenciano, Belinda, Sisenando, Florencia, Dolores, Alice, Restituto, Rosario, Wilfredo, Laarni, Beatriz, Evasio, Marvin, Tomas, Erlinda, Engracia, Demetria, Filomeno, Celestino, Carlito, Tomas, Reynaldo, Roel, Dennis, Ariel, Agnes, Laurena, Francisco, Juan, Maria Paz, Alejandro, Marita, Paulina, Marilu, Arsenia, Elena, Beatriz, Felix, Zoila, Modesto, Pasencia, Jesus, Exaltacion, Joel, Clemente, Apolinario, Fortunato, Jose, Reynaldo, Estrelita, Concepcion, Rosendo, Juan, Hermana, Domingo, Edwin, Lorenzo, Marta, Teodora, Bernardo, Oscar, Feliciano, Lydia, Pedro, Maxima, Florencio Junior, Jose, Maria, Rosalina, Concepcion, Perfecto, Segunda, Fernando, Brigido, Silvestre, Victoria, Mary, Agapito, Vicente, Ana, Amaury, Ofelia, Belinda, Juan, Boise, Ivan, Matthew, Calape, Juanita, Corazon, Catalino and Beatriz, Celso, Gerald, Eladio, Apolinario, Perfecta, Brian, Abelardo, Dolores, Jose, Pilar, Remedios, Romeo, Remigio, Eleuterio, Benigna, Ruperto, Eduardo, Rafael, Sapanta, Bienvenido, Estelita, Gelicio, Virginia, Angel, Reynaldo, Engracio, Eli, Luis, Milagros, Guillermo, Mario, Pilar, Estrella, Claudio, Terry, Crescencio, Ernesto, Zenaida, Ruben Junior, Patrick, Cesar, Roberto, Felipe and Florante, Ramoncito, S.Y. Chan, Consorcia, Justino, Ricardo, Renato, Jimmy, Fidel and Maria, Joseph, Vincent, Vicente, Jose, Emilio, Leoncio Senior, Ines, Antonio, Jacinto, Mariano, Eduviguez, Hector, Bartolome, Samuel, Michael, Leilani, Cristal, Mario, Jomel, Pacifico, Domingo, Pablo and Rosario, Pablo, Maximo, Vicente, Aniceto Junior, Leiden, Ivan, James, Vicente, Juanita, Efren, Eliseo, Angelino, Ivy, Virginia, Isabelita, Valentino, Jesus, Jose and Andrea, Victor, Hermogenes, Maria, Alan, Remigio, Risa, Jose and Ireneo, Franquelito, Jose, Ramir, Ricardo and Potenciana, Alejandro and Asuncion, Primo and Rosalina, Carlos and Rosemary, Francisca and Edwin, Aniceto Junior, Severina, Aniceto Senior, Mila, Jesus, Primo, Enrico, Francisca, Crescencia, Edita, Teodoro, Agapito, Juana, Arnold, 40 days, John, Nelson and Lolita, Maria, Emaya, Fausto, Alvi, Ryan Lee, Noli, Vicente, Janet, Elmira, Sheila, Rex, Casario and Maxima, Jose, Zenon, Magno and Leonila, Absalon, Romana. Deng kekatamu pung sponsors ngeni, ila pu di Doctor Florencio Dizon, Mister and Missus Rosel and Linda Dizon and family, Elvira Machuca and family, Rural Bank of Mabalacat, RD Policarpio Corporation Incorporated, Tiglao Medical Center Foundation Incorporated, Jose Rene Ronquillo, Wilna Ronquillo, Leonila Sese, Zenaida Chu, Catholic Women's League, Extraordinary Ministers for the Distribution of Holy Communion, ANF Turno 296, Lectors and Commentators Guild, Barangay Poblacion, Mabalacat City Water District, Parish Pastoral Council, Parish Finance Council. Mayap a bengi pu kekongan kapatad kang Kristo, atyu tana pu king pagmasusyan taya pu ing solemnidad ning pangadaun ning Ginu king templo. At ing kasyam nang aldo ning misa nobenaryu para king pamagsadya tamu king kapiesta ning patulunan tamung Indu ning Divina Gracia. Panandaman taya pu ing banal nang presensya ning Ginu busal tamu, at bang maging mabunga ya't makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung maksanmetung karing panalangin at pamagkanta. Kambe da ring koro, makiabe tamu pu king pamagkanta king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, yang manatili sana kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a sisilim pu kekongan. Mayap a bengi. Ini pu ing tauling bengi, sisilim ning kekatamung pamagnobena, pamagsadya king kekatang kapiestan bukas. Kapatad, sadya tala ring kekatang pilubluban at sarili, ban tanggapan ing kekatamung grasya at ing grasyang manibatan king Dios. Karing pamikasala tamu, potang paisambut tamu keng dalumdum, keng takut at kapikakunuan, lalu na ngening panaun ning kasakitan. Tanggapan tamu ing makasikan a upaya ning Dios, ing kayang sala at grasya ning kapanayan. Karing kekatang kasalanan, ngatangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ganakan tala pu ring kekatamung panalangin, ding kekatang intensyon, makarikil keng misang iti. O Ibpa ming lubus mayupaya, i Kristong Anak mu mikatawan yang tau para kekami, at midaun ya king templo. Iti mawa mu sana ding pusu mi ibat king kasalanan, at ipagdala da kami pu sanang grasya king kekang arapan. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Malakias. Ing Ginu nganang makibat, Lawan yu, paralan ke ing tubud ku, ba nang isadya ing dalanan ku. At ing Ginung pagdulapan yu, kabud-abud lungub ya king templu yu. At ing tubud a mate yu nang panenayan, datang ya. Wa, datang ya, at ihayag na ing kasunduan ku, nganang sasabi ning Ginung mayupaya. Ninu ing magwanta king aldo ning panyatang na? Ninu ing mitagan makatalakad potang palto ya? Uling ya, mangari ya king api ning platero at king lihi ya ning mamipi. Lukluk ya antimong platero at maglinis pilak. Dalisayan na la ring paring palipi na, Levi, at dalisayan na lang anti ing gintu at pilak. Ban kaybat dang medalise, makapidaun lang ain king Ginu, antimo nung makananung sukat marapat. King anti kanyang paralan, matanggap lang matula king Ginu ring ain na ning Juda at ning Jerusalem, antimo kanitang minuna. Antimo ing merapat karing banuang malambat nang milabas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ninu wari iting aring maligaya? Ya ing Ginu. Ninu wari iting aring maligaya? Ya ing Ginu. Itas yu la ring arku yu, ikayung pasbul ning siudad. Paitas kayu pa, ikayung pasbul a mangatua na. Pabalausnan yeng lungub ing aring maligaya. Ninu wari iting aring maligaya? Ya ing Ginu. Ninu wari iting aring maligaya? Ya ing Ginu, masikanan at mayupaya. Ing Ginung mayupaya king parang ning labanan. Ninu wari iting aring maligaya? Ya ing Ginu. Itas yu la ring arku yu, ikayung pasbul ning siudad. Paitas ko pa, ikayung pasbul a mangatua na. Pabalausan yeng lungub ing aring maligaya. Ninu wari iting aring maligaya? Ya ing Ginu. Ninu wari iting aring maligaya? Ya ing Ginung mayupayang tutu, ya kabud ing aring maligaya. Ninu wari iting aring maligaya? Ya ing Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Anti ning ding sablang anak a amanwa na, tau la, meging tau ya naman i Jesus. Kalupa na lang ating laman at daya. Mekiwangis ya karela at mekirake king pangatau ra, ban kanita, king kapamilatan ning kamatayan na, a kalupa ning kamatayan da ring tau, akua neng asintang ing diablo, a makikayupayan king kamatayan, at bang kanita akua na lang atimawa retang meyalipan king kekaba ning bie ra, pauli ning takut da king kamatayan. Masalang bina king aliwa ring anghel ding seupan na, Nune, agpang king sasabian ning kasulatan, sasopan na la ring palipi nang Abraham. Inya kailangang bina ing makiwangis ya karing kapatad na king sablang bage, ban kanita ya ing maging tapat at mapamakalulu rang matas a pari king kasuyuan na arapan ning Dios, makapidaun sakripisyung kapamayaran karing kasalanan da. Ngana wari, ngening ya mismu mesubuk ya king tuksu at kasakitan, inya ngeni malyari na lang asopan detang aliwang daralan king tuksu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Metung a sulu bang ilantad me ing dalan mu karing Hentil, at bang munye dangal king balen mung Israel. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat nang pepakabsing Jesus ding malda, agad yang pepasake nang Jesus king bangka ring alagad na, pepanuanan na ing dalakit na la king kangatba ning pangpang ning dagat, kabang paulyan no ring tau. Inyang apaulyan na la ring tau, minukyat yang magdili-dili king metung a bunduk-bundukan ban manalangin. Miras ing bengi, magdili-dili ya karin i Jesus. Dapot ketang oras na nitang malibutad ne ing bangka king dagat, sapul-sapulan ne ning alun, uling makasalungut ya king tiyup na ning angin. Pilatan na ning alas 3 anggang alas 6 na ning abak, pintalan na lang Jesus ding alagad na. Lalakad ya babo ning danum. Inyang ding ikit da ring lalakad ya king babo ning danum, mengatakutan la. "Multu ya," ngarang sinabi, at kukulisak la king takut. Agad-agad minaus ya karela i Jesus, ngana, "E ko tatakut, aku i Jesus, e ko mitatakutan." Kanita nganang kinula i Pedro, "Ginu, nung ika pin, yutus mung lumapit ku keka babo ning danum." "Mekeni," nganang mekibat Jesus. Inya kinuldas ya i Pedro king bangka at migmula yang linakad babo ning danum papunta kang Jesus. Dapot inyang dimdam na ing masikan a tiyup ning angin, tiblan ne ning takut at migmula yang limbug. "Sagipan mu ku, o Ginu," nganang kinulisak Pedro. Agad-agad neng inabut Jesus ing gamat na, tela ne i Pedro at ngana, "Abe, kaina mu kasalpantayanan, bakit mikakunu ka?" Parehu lang sinampa king bangka, at kasampa ra, tinuknang ing tiup ning angin. Simban de ding alagad kasake na king bangka i Jesus, at ngara, "Tutu pin, ika ing Anak ning Dios." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Sala at grasya ning kapanayan ngening kasalukuyan a panaun ning kasakitan. Maulaga ing sala potang madalumdum. Maulaga ing sala potang e mu akakit masalese. Maulaga ing grasya potang masikan ing kapikakunuan ampong kapanayan. Papasyag tamu ing mas mayap pa ing daratang. Kasanting na pu ning Kapampangan, e. Keng English, hope. Balamu, sigarilyu yan, e. Keng Tagalog, pag-asa. Balamu, weather station yan, e. Pero keng Kapampangan, kapanayan. Ing buri na pu sabian ning kapanayan, literally, atin pang daratang. Atin kang panayan. Atin kang asahan. Kapatad, ing kekatang ebanghelyo ngeni, i Jesus, peuna no ring kayang disipulos para magpainawa na la. Ing gospel a ini kayari-yari dong pekanan deng 5,000 katau. At i Jesus keng lugud na kareng kayabe nang disipulos, pepauna na nong pepainawa. Ngana, lumipat na ko keng kangatba ning dagat, kabang paulian ko reng tau, kaybat dang mengan deng 5,000. At kaybat, mengadi i Jesus, pepainawa ya naman keng bunduk. At kaybat nyatang lapitan na la, masikan ing angin, and the wind was against their boat. Alas 3 ning ganing aldo. Nyatang akit de i Jesus lalakad king babo danuman, mengulisak la, mengatakutan la. Pangatua da, takut da. Multu, multu, multu. The fear that engulfed them. Atin pung takut a makapuput. Ating takut a makayalbug. Ating takut, neng kai potang kakawe ka, lalu na nung e ka pa masyadung biasa, lalu kang malungkut. Potang agyang biasa na kang kawe, antimo reni, mangatua no pu rening disipulos nang Jesus, at dakal karela ri Pedro, Juan, Santiago, ila pu, manasan la, at sane la keng danum. Dapot maibug kang malumud, potang mumuna ing takut. You can be a slave of your own fear, and I pray that we will be liberated by our courage and by our faith. Aganaka ko pu reng panaun na ning Israelitas nang panaun nang Moses. Balamu mas buri da pang maging lang, they wanted to remain as slaves in Egypt rather than be liberated in the promised land by Moses. Mas maburi da yatang maging lang alipin king Ehipto, keng takut da kareng karelang the captives of their situation. And they were afraid to take the risk to go to the promised land, to freedom. Misan pu ating metung a sine, ing title ning sine, Braveheart, 1995, by Mel Gibson. Ana ku pu kaburi keng sineng ini. Balamu pu historical movie ya pu tungkul kang William Wallace, a warrior of Scotland who fought against King Edward the First in England in the 13th century. Nyang tang lumaban la pu reng taga Scotland, pamunuan na pu ning bida, William Wallace. Anu pu karitak, deng kalaban da pu, it is the English military. Marakal la pu at kumpletu la gamit, ila pu malati lang grupu. Pero bisa lang maging malaya king karelang pangabihag. Marakal la reng tatakut, pero bisa lang maging malaya. Ngana pu nitang last line na bayu la meki gera, "Ay! Fight and you may die. Run and you will live for at least a while. And dying in your own beds many years after now." Would you be willing to trade all the days for this day, that for one chance, just one chance, to come back here and tell our enemies that they may take our lives, but they will never take our freedom? I want to die standing fighting than to die lying on my deathbed. Mas buri ku nang mate kung makatalakad lalaban kesa king mate kung makakera king kanakung dingit, king kanakung pangatua. King kekata pung arapan ning pandemya, madakal la reng mamamate keng takut. Mararakal la deng masasambut keng kapikakunuan. E ku naman pu lumual tamu and will be careless keng kekatamung protection of ourselves. Pero neng kai pu potang atyu ta keng bale, e tamu mimilual, masisira ing ritual tamu. Antimo pu ima ku, ima ku 77 ne. Kalupa yu pu ima ku, abak a maranun, alas 5:30 ning abak, sisimba ne keng parokya mi. Kaybat na simba, mamalengki ne, maglutu ne, pasyalan da ne reng siping bale. Ita pu ing ritual na. Anggang sisilim, anggang bengi. Balu na ning gagawan na, 77 ne. O nya tang dintang ing pandemic a ini, her rituals were broken. Mesira itang daloy ning bie na. Itang dati nang gagawan, bawal la reng matua keng pisamban. E la man milub, uling 77 ne. E man makapamalengki ing buri nang gagawan. E de man apasyalan deng siping dang bale. Atin kung apansinan kanita kang maku, e ke ulian, Holy Week, e ku minuli, migpiesta keta kekami, taga Floridablanca ku pu, May 1, e ku naman miuli. Mig-birthday ku, e ku minuli kaya. Balamu penamdaman na ing takut, kapikakunuan, nung makanini na ing bie na. Melungkut ya pung melungkut, lalu na itang metung a bengi, balu ning bengi, bengi-bengi, manalbe yang Probinsyano. Kaybat milako ya pa ing Probinsyano. Kaya Channel 2. Talaga pung, balamu she was shaken with all of this that changed her rituals in life. Ing makatakut pu keni, potang milako ka kapanayan. Potang milako ka pag-asa. Inulian ke pung e oras i maku. Inulian ke para ibalik ing sikanan lub, ing sala at grasya ning kasalpantayanan. Ngana pung nitang metung a philosopher, lagyu na Gabriel Marcel. He's a French modern philosopher. Atin yang metung a libru, title na pu Homo Viator, The Journeying Man. He described hope. Nanu ing kapanayan? Ano ang pag-asa? What is hope? Ngana pu, hope emerges in a situation of despair. Hope is beyond disappointments, when many would have given up, but those who have hope will not. Ing kapanayan, nya pin ya, lulto ya potang deng aliwa susuku na la. Potang madalumdum ing kabilian. Potang mangaina no reng aliwa in despair. At potang deng aliwa sinuku na la, ika makatalakad ka pa rin at lalaban. Kapanayan king masala at masaya. Pota pung mamasa ku king kekatang misa, kayari na pu ning Ama Namin, kayari ning Ibpa Mi, after the Our Father, atin ya pung panalangin ning pari, neng kai siguru uling pane ta neng daramdaman, e ta ne papansinan. Ngana pu keng Ingles, kayari ning Our Father, "Deliver us, Lord, from every evil, and grant us peace in our days. In your mercy, keep us free from sin, and protect us from all anxiety, Lawen ye pu ini, as we wait in joyful hope for the coming of our Savior, Jesus Christ. Kabang manenaya kami, mitmung tula, keng pamandatang nang Jesucristo. Ing kekatang kapanayan, kapanayan yang matula, kapanayan yang masala, kapanayan yang magrasya. Tandanan tamu pu, atin mu naman kasing kapanayan a negatibu. There's this waiting that is negative. Nanu pu ita? Potang manaya ka king kekang kapanayan, you become incapacitated. Mangaina ka. You become restless. Mangainipan ka. You become impatient. E na ka bisang manaya. You feel it is a waste of time. And sometimes you have short temper. Agad kang mimimua, uling ala pa ing panayan mu. Hopelessness is when you say, wala ka nang inihintay, ala na kang panayan, nothing to look forward to, nothing to live for, and nothing to die for. Atin pung metung a writer king Amerika, lagyu na pu Ernest Hemingway, American novelist and writer. Ngana pung Hemingway, "There's nothing noble for being superior to your fellow man. True nobility is being superior than your former self." Ala namang marangal potang pagmayabang mung mas makayangat ka kareng kapara mung tau, e man apagmayabang ita. Pero ing tune karangalan, potang asabi mu, mas mayap ka pang tau kesa kanitang milabas. King panaun tamu pu ngeni, adwa mung bage. It's either you lose hope, mawalan kang kapanayan. Kadwa, pwede kang lalung maging mas matibe, lalu kang maging mas masikan uli ning kapagsubukan. It separates the men from the boys. It is not a tombstone. It's only a stepping stone. We are not only here to survive, we are here to thrive. Ngana pu nitang metung a santa, ing lagyu na Saint Catherine of Siena, "Hope is the radical refusal to put limits to what God can do for us." Tutu pin naman, ing tune pag-asa, ing sasabian tamu, e da kata pwedeng denan limitasyun ing grasyang agawa na kekatamu ning Dios. Misan pu ating metung a pamilya keti Pampanga, kilala ko pu. Ano pu kakwalta. Deng anak da, atin lang driver, atin lang kanya-kanya saken, e la manuas pinggan, e la mamipi, e la maglutu. Makwalta la e. Oneng deng pengari da, ano pu ka-istriktu, lalu na itang ima da. E la migalo-galo deng anak, albe na lang, wala, they have no freedom. Literally, ikit ku pu ita e. Ane pu ka-istriktu ima da. Deng da kung example, ne pu. Misan ba naman, mengumpisal la kanaku, Holy Week, pwede ke pung magpa-schedule confession, nga da ba? Opu, opu, nga ku. Anggat panapun makanyan, ala ku pung gagawan, Martes Santo, anggat panapun. Pepakumpisalan ku pu, buung pamilya, ala i tata da. Mengumpisal la reng anak, college, high school. Pepakumpisalan do reng anak da. Talwian diling mengumpisal ima da. O, nyang tang mangumpisal ima na, ngana kanaku, "Pader, mengumpisal no reng anak ku keka. Na sinabi da?" "Na kinumpisal da keka, banta balu ku ing gawan ku," ngana. Dinawe ke ima na. "Over my dead body." Agyang paten mu, kaya ku sabian sinabi da reng anak ku. Ikit ye pu ima da. Pati keng kumpisal rugu, sisilipan no gagawan deng anak na. Balu pu nang gewa da reng anak karene. Nyang tang mika chance lang munta Amerika, e no minuli Pilipinas. At abalitan ku Amerika, ilang manuas pinggan, ilang mamipi, ala lang saken, mekipag-obra la, simpleng obra, mabayat a obra. They decided to be free more than to be enslaved by fear and unfreedom. E ta naman kasi sumambut nung makalukluk tamu mu. E naman milabas nung sasalikut ka mu. The Jewish reckoning of time in our gospel today, nung apansin yu pu, ing panlalawe da keng oras deng Hudyo, kalupa ta lang Kapampangan. Ing dalumdum a lalabanan ning sala, e para-parehu. Agyang madalumdum pu, e pu para-parehu ing dalumdum. Deng dakong alimbawa ne. Keng English, keng Jewish reckoning of time, ing pamigunam keng oras. Atin lang ausan, first watch of the night, second watch of the night, third watch of the night, and fourth watch of the night. Ing ebanghelyu tamu, atyu ketang panaun a miglakad ya i Jesus babo ning danuman, in the fourth watch of the night. Nanu ya pu ita? Deng dakong alimbawa, ining oras ini, alas 6 anggang alas 9, first watch of the night. Atyu ya pa ing bagya ing aldo, atyu la pa ring masala-sala pang bagya, akakit mu pang bagya. Nya sabi ku nandin, mayap a sisilim pu kekongan. Good evening. Sige pu. Pota pung alas 9 anggang alas 12, the second watch of the night. Atyu na ing bulan, atyu la ring batuin. Ing ausan ta kanita, mayap a bengi pu kekongan. Kaya pu ita, good night. Sige pu. Itang alas 12 anggang alas 3, ya pu ing ausan dang third watch of the night. Ausan da kanita, midnight. Keng Kapampangan, kapitangan bengi. Bali pu sana ing pekamadalumdum, itang alas 3 ning ganing aldo. Ala nang aldo, ala nang bulan, ala no ring batuin. Kanta ya dinatang i Jesus king libutad na ning bangkang sasapulan nang masikan a angin. Siguru bayu de pa ikit i Jesus lalakad keng danum, ila mismu manganerbyos na la. Magnerbyos na, tatakut na la. Anyang tang akit i Jesus lalakad, "Multu, multu, multu," ngada. Sabi nang Jesus, "E ko tatakut, aku iya." In the middle of the deepest darkness of the night, Jesus did not abandon them. Dapot neng kai kalupa nang Pedro, magsikan tang lub, pero mikakunu tamu. We want to, but we are hesitant. We would like to, but we are afraid. Anya pin pu, kanaku naman panualan ku, itang alas 3 ita, itang fourth watch of the night, is the darkest part of the night, but it is also closest to the new day. Agyang yang pekamadalumdum ing alas 4 ning ganing aldo, ya mu naman ing pekamalapit king munag ning bayung sala. Atin pu nya pung kanta i Rey Valera, nya ku ne man pu kanta. Ing title na Malayo, Malayo Pang Umaga, ngana. Rey Valera, kalupa ya dati, choir ya, choir ya Bulacan. Singer ya keng choir, keng samban. O, atin yang kanta, ing title na, Malayo Pang Umaga. Bala malungkut yang masyadu, ne? Deng kanta nang Rey Valera, malungkut lang bagya. Bisa kung mag-compose kanta, palitan ke, gawan keng Malapit Na ang Umaga. Wa, madalumdum, alas 3 ning ganing aldo na, king panaun tamu keng pandemya. Madalumdum a madalumdum, pero pekamalapit tamu keng salang daratang. Bukas, piyesta ta na. Bukas a daratang, atyu na ing vaccine, atyu na ing panulu, atyu na ing panayan tamu. Malapit na ang umaga. Magyari na ku pu king metung a kuwentu ne pu. E di misan king Spain. True story ya pu ini. Deng Kastila, bayu la miras Pilipinas, more than 500 years ago, they were a very proud nation. They are outstanding in their Christianity, mangasanting la reng palasyu da, mangasikan la reng ari da, and they are very proud as a nation. Around 13th century also. Ot mikagera, mikagera king Spain. Ot mesambut la kareng Turko, mesambut la kareng Muslim, and their proud nation was taken over by the Turks and the Muslims. Mesira la pu pag-asa. Melumbe la, melungkut la, milako la pag-asa, mababa la lawe keng sarili da. Balamu itang Pilipino, mababa ta lawe keng sarili tamu neng kaye. Kalyan ta ing sarili tamu kumpara kareng aliwang bansa. E ta bilib keng sarili tamu. Balamu kalupa ta la kanita ring Kastilang mesambot. Atin pu metung a tau karin, matua ne. Ing lagyu na Don Quixote. Dati ya pung sundalus na ning hari. Balamu, knight in shining armor, bodyguard of the king. Balamu PSG ya, balamu presidential security guard ya. Oneng matua ne, retired ne. Yari neng gera. Ot nyang tang yari neng gerang mesambut la reng Kastila, ano kalungkut, ano kalungkut. Ot linwal ya i Don Quixote, makakabayu ya. Tang matua nang kabayu, itang kayang sword, leko ne kalawang, sinulud ne itang armor na, makakabayu ya. Ada reng tau, memurit ya ing matua. Ala nang gera, lalaban ya pa. Mesambut ta na. Ot makalual ya pang makigera, ala ne mang kalaban. Memurit ya, ngada. Pepasukul de, at bala da murit ya pin. Ali ya man pala. Malalam ya pala buring sabian ni Don Quixote. Ngana, ing mas masakit a kalaban, aliwa man detang kalaban tamung akakit a tatalan keng lual tamu. Ing mas masakit a kalaban, potang ing takut tamu mangibabo keng bie tamu. Potang ala ta nang pag-asa, potang ala ta nang panayan, potang isipan tamu, e ta na yagyu. O yan, ing mas makatakut a kalaban, when we lose hope and when we give up. Ustu ya pu ing matuang Don Quixote. Uli keng panaun a ita, yan ing karelang kakatakutan. Mesambut la, e no maniwala keng sarili da. Pwede kaya kekatamu mu naman Pilipino, makanyan tamu naman? Sisimba tamu pero mayna ta lub, mangadi tamu pero mikakunu tamu, maniwala ta keng Dios, pero ala tang kapanayan at asahan. Balu ye pu itang kanta attributed to Don Quixote? Balu ye pu itang kantang Impossible Dream? That was composed, inspired by the story of Don Quixote de la Mancha. Piyesta yu pu bukas. Pakanta ye pu ini kang Monsignor Jose Lacap. Masanting ya pu boses ing parish priest yu nung e pu dimdam migkanta. Pakanta ye pu kayang Impossible Dream. Agyu ne pung agyu ini. Makanyan ya pu ngana, to dream the impossible dream, to fight the unbeatable foe, to bear the unbearable sorrow, to run where the brave dare not go, to right the unrightable wrong, to love pure and chase from afar, to try when your arms are too weary, to reach the unreachable star. This is my quest, to follow that star, no matter how hopeless, no matter how far, to fight for the right without question or pause, to be willing to march into heaven for a heavenly cause. And I know, if I only be true to this glorious quest, and my heart will lie peaceful and calm when I'm laid to my rest, and the world will be better than this, that one man, scorched, covered with scar, still strove with his last ounce of courage to reach the unreachable star. Buri ke pung palitan ing tema ning kekatamung nobenaryo. Kesa pu kesa sabian tamung sala at grasya, yang kapanayan busal ning panaun ning kasakitan. Buri ku pu sabian kekayu sana, ibaligtad taya. Keng busal ning panaun ning kasakitan, Ing kapanayan magdalang sala at tula, at ing grasya yang magdalang sikanan. Malapit na pu ing sala. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Ipasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, tinasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. O Dios, Ibpa mi, binurianan mu ing mikatau nyang tau ing bugtung mung Anak, Jesucristo, a Ginu mi, a panibatan ning sablang sala at grasya, kapamilatan ning Nuan a Birhen Maria. Ngeni king saup na, lalapit kami keka ban pakiramdaman ing aklis keka. Ngatangan pung makibat, Ginu, pagkaluban mu kami king kekang sala at grasya. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para king Santo Papa, karing obispo, pari at relihiyoso, tanggapan da sana ing sala a manibat king Dios at ing grasya ning kasuyuan king mabilug a banal a kapulungan, ngatamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para king mabilug a banal a kapulungan, tanggapan tamu sana ing sala at grasya ning tutung kasalpantayanan at kapamintuan king Dios, ngatamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para king mabilug a yatu, kamtan tamu sana ing sala ning pamisasanmetung at ing grasya ning kapayapan king balang sikoti ning yatu, ngatamung manalangin. Ibpa, pakiramdaman mu ing sala, ing kekang sala at grasya. Para karing anggang lider king kekatamung bansa, lalung-lalu na king kekatamung lalawigan ampong balen, pasalan no sana ning sala ning tutung kasuyuan karing tau, at tanggapan da sana ing grasya ning kababan lub at masabal karing anggang memalen, ngatamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para karing anggang masakit ampong misasakitan king bie, tanggapan da sana ing sala ning kapanayan king karelang bie, at ing grasya ning pakalulu ampong kapaldanan a manibat king Dios, ngatamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Tanggapan na sa ning Ginu ring kapasalamatan tamu at ding sablang pamisa, pakiramdaman na ing kayadwanan tamu, at dinan nong alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meyangu na bie, ngatamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kayadwanan. Ngatamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Ibpa, pakiramdaman mu sana ing aklis da ring pusu mi, at pagkalub mu sana ring aduan mi, lalung-lalu nang makakayap kareti kekaming kaladua. Iti aduan mi kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, ing tune sala at grasya, a mabibie at magari kambe mu at ning kametungan ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. maging bayan mung giliw. Ista, Panginoon, ista, isang katawan, isang bayan, isang lahi, sa iyo'y nagpupugay. Isa, Panginoon, isa, isang katawan, isang bayan, isang lahi, sa iyo'y nagpupugay. Katulad din ng mga ubas na piniga at naging alak, sino mang uminom nito, may buhay na walang hanggan. Kami nawa'y maging sangkap sa pagbuo nitong bayang liyag. Isa, Panginoon, isa, isang katawan, isang bayan, isang lahi, sa iyo'y nagpupugay. Isa, Panginoon, isa, isang katawan, isang bayan, isang lahi, sa iyo'y nagpupugay. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, tanggapan mu la sana deting ain a matula mung daraun king banal a kapulungan. Uling birian mu ing bugtung mung Anak, midaun ya keka king bie ning yatu, antimo ing Korderong alang dungis bilang kapamayaran king kekaming pamikasala, a mabibie ampong magari manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios ning alang angga at lubus mayupaya, Dios a malugud ampong maganaka. Ampat king pamidaun king kekang templo king aldo ning Anak mu, ing makiagum ya king alang angga king kadiosan mu, pepakilala ne ing Banal a Espiritu mu, king ing sulung babie sala karing sablang tau, a babie kaligayan king Israel a balayan mu. Uli nita, king pamanyalubung ming mitmung tula, king talapagligtas ming tinubud mu, mikakasanmetung kami king pupuri keka, kambe ding anghel ampo ring banal, at alang tuknang ngami ngan kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ikang panibatan sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikaming sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, i Monsignor Jose Lacap, ing kekaming kura paroko, kekaming pastul, at ding sablang kapatad ming magobra, susuyu, sasaup king kekaming kasalpantayanan king kekaming parokya. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keyang esposo, ding sablang apostol at santo, tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Maus ta king Dios Ibpa, king panalangin tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka anti murin. Pasiag ta pu, mikakametung tamu king sala at grasya ning kapanayan. Kapayapan pu kekongan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus, ing sala king busal tamu. Mapalad tamu itamung tanggap kaya kaniting banal a apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kaniting masakit a panaun, bang magobra kami para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Nuestra Señora de Gracia, Indu ning Kapaldanan. San Rafael Arkanghel. San Roque. San Padre Pio. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. San Jose. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ginu, kapamilatan da reting banal a kalam a tinggap mi, iganap mu sana ing grasya kekami, nung makananu ming tiparan ing pangaku nang Simeon, e ya mate anggang e ne akit ing Kristo, ing tagapaglakbe mi papunta keka, at akamtan mi ne man sana ing bie alang angga, at iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saglit para king mapilan a kapabaluan. Mumuna pu, ding pung makatuki, yapin la pu ring kekatamung programa bukas king aldo ning kekatamung kapiestan. February 2, 2021, ing kapiestan, 4:30 a.m. Misang Kapampangan, 6:30 a.m. English Mass with live streaming, 8:30 a.m. Solemn High Mass with live streaming, celebrant Most Reverend Florentino G. Lavarias, DD, and concelebrants, 10:30 a.m. English Mass, 12:30 p.m. Baptism, 4 p.m. Misang Kapampangan, 6 p.m. Solemn High Mass with live streaming. Katlu pu, reta pung bisang maglimus kandila para bukas pung kapiestan ning Candelaria at ning kekatamung patulunan, malyari kayu pung maglimus king dane kaili ning kekatamung pisamban. Malyari tamu rin pung manyalanging kandila karin. Ing pung pamamindisyun karing kandila maganap ya pu ngeni at bukas pu karing balang misa. Katataulian pu, ing pung paring akayabe tamu ngeni king kawalung aldo ning kekatamung, kasyam nang aldo ning kekatamung nobenaryo, ya pu ing pung kasalukuyan a kura paroko ning Holy Cross Parish, Sapang Bato, Angeles City. Dinan taya pung mayap a oras i Reverend Father Deogracias Care S. Galang. Among king lagyu na pu ning kekaming kura paroko i Reverend Monsignor Jose U. Lacap, at ing kekaming vikaryo parokyal i Reverend Father Ervin Ray S. Garcia, OP, ding Parish Pastoral Council, ampong Parish Finance Council, ding Comite de Festejos at ing mabilug a balayan nang Apung Gracia, ipayabut mi pu ing kekaming kapasalamatan king dinake yu pung oras bang akayabe da kayu king kekaming pamagsadya king kapiestan nang Apung Gracia. Dakal pung salamat. Ngeni pu, gampanan taya pu ngeni ing ritu ning pamamendisyun kandila. E na kayu pu mamako karing lugal yu, ding EMDC pu, ila pung lumapit mamendisyun karing kandila tamu. Talakad tamu pu. I Jesus, makirake ya king kekatang katawan at daya, inya malyari tamu ngang ganap a kapatad, at mitmung lungkut pagsisian tala, at king katapatan, malyari la sanang larinan ding makatau tamung kasalanan. Ing Ginu manatili ya sana parati kekayu ngan. At keka antimurin. King aldo iti, makiabe tamu kari Jesus Maria, king pangadaun nang Ginu king templo. Iti kapagmasusyan ya naman. Kambe ning tula, ihasyag tamu king Jesus at anting sulu ding kekatamung bie a matula yang tukyan keng kaba ning dalan, antimo ing depetan nang Maria. Ganakan tamu naman ing kambe nang Jesus at Maria, kailangan tala pa mung tanggapan ing krus ning bie at datang kekatamu. Uling iti ing dalan kasalpantayanan nang Kristianos, ing dalan ding tutuki king sulu nang Kristo. Manalangin tamu. O Ibpa at Dios a Ibpa mi, ika ing tune sulu. Potang magsalita ka, ing dalumdum babie dalan king sala ning aldo, at ing yatu yaninag na ing sikanan ning aslag mu, at malyari king mie ya king sala ning lugud mu. Samantalang daralan mi ing kekaming makasindi ning kandila kilub niting pisamban, bustan ming ding lupa mi't pusu sunlag la naman king kekang ligaya. Kayabe ning Anak mu, gawan ke sanang anak ning sala. Idayu mu kami king dalumdum ning pamikasala, at tarian mu kami painturu king alang angga mung sala, kapamilatan na ning kekang dalan, katutuan, it bie, at sulu na ning yatu, i Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu ikanta taya ing Salve Regina. Malyari tana pung patdan deng kandila. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iduku yu la reng bunduk yu para king masusing pamagbendisyon. O Ibpa, dinan mu lang tetagan a pusu ring talasuyu mu at pasiknangan mu la king grasya mu, ban lang maging tapat king kayadwanan da keka, at lalung lubus lang lugud king metung at metung, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na ko ring Dios, bendisyunan na ko ngan at kekayung pamilya, ampo reng sisimba keng lual, at ding anggang kayabe tang sisimba kareng karelang pibale-bale. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne. Ume tamu king kapayapan. Salamat king Dios. Sapagkat miningat Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Not allow a drop of blood to be shed. If we can solve this problem peacefully, that would be the best. Lord, we give our yes. We are gifted to give and give our gifts. Mercy, compassion, justice, and peace. The sign the world today will come to believe is the love we have for give ourselves.